Berita naparpudis ya kami dibaga sama Nogotor Rosian Mandailing Natal. Masyarakat Rapdo Naposo di Kelurahan Simpang Gambir, Kecamatan Linggabayu, Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara, mengido pangurupion sianaka pamolus, lau mangurupi Naposo ni hutai dibaga sampar sahito. Diarna salpu Rabdo akan Naposo nauli bolong mangido pangurupion sian aka pamulus di hutai, laho mangurupi diwan lubis, Naposo ni hutai na dibagas parsahiton di nasa tahun bolonon. Nasa lelengon sehat sita do dihilalai bana hinorhon sahit kanker tulang na di tahun ni nasida, mardo mumusedang adong si bahenon di keluarga na laho maroba ni bana maruba tu rumah sakit, ujung nasai holan na peak may bana di podoman nasa lelengon. Marnida hasi ini si taonon ni magabe marsada roha akan Naposo di hutai, laho mangido pangurupion sian aka pamolus. Kegiatan penggalangan dana ini untuk membantu biaya pengobatan salah satu warga di Kelurahan Simpang Gambir. Saudara kita ini menderita penyakit infeksi tulang. Untuk donasi yang didapat pada hari ini sekitar 4.050.000. Untuk pemerintah Kabupaten Mandailing Natal, semoga dengan aksi kami di Kelurahan Simpang Gambir, mudah-mudahan terbuka hatinya untuk membantu masyarakat yang mengalami atau menderita. Di tagamakan Naposo ido anggia nian mangarade pamareta laho mangurupi amang diwan lubis laho marubat. Asa boy uneang si taonon ni aka keluargana. Sian Mandailing Natal, Toba TV mabaritahon.